martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, naing tangi honon nami ma hatam na bediai saur tutonga-tonga nami. Asi maroham dihami, urupi jala patau mahami Tuhan di bagasa tordimi. Asa takasu tangi hokami, jala takasu atu sihami, hatam na bediai. Amin. Horas madihita sude, selamat at pemma dihita saluhutna. Huria nahina holongan ni Tuhata, turpuk jamita, di minggu at penna parjolo sadarion, ima natar surat, di buku ni panurirang Jesaya bidudua, mamuka sianaya sada, sahatu ayat 5. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Odo hata nani ida ni si Jesaya, anak ni si Amos, taringot tujuda dohot Jerusalem. Masa dosogot di ujung ni aka ari, hot disi di paojak dolok di bagas ni Jahoba, di pusu ni aka dolok. Jala humisat si anak karubian. Jadi marongomam matusi sude akka parbegu. Jala torop akka bangso madapot tusi akka namadog. Beta hita tanakohi madolok ni Jahoba. Tubagas ni debata ni si Jakob. Asa diajar hot tu hita akka dalanna. Jala mardalani hita di akka lapangna. Ay marharoroan sia sio dosogo patiki jala sia Jerusalem hata ni Jahoba. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga ni akka parbegu jala toruan na torop akka bangso. Jadi pato pahonon nasida mapodang nasida bahe gigi. Jala hujur nasida bahe nakkasasabi. Dang besit tahon ni bangso dopak bangso podangi jaladang be guru honon nasida parmusuon. Be tahamu ale pinopar ni Jakob mardalani mahita di hati uron ni Jahoba. Ima sahakna. Huria nahina holongan ni Tuhata parjolo ma pinasahat tu tonga-tongata selamat Advent. Selamat tahun baru parhuriau ma dihita. Seorang guru mengumpulkan murid-muridnya dan bertanya kepada mereka. Bagaimana kita tahu kapan persisnya malam hari berakhir dan kapan terang hari dimulai? Murid yang pertama menjawab, kalau sudah cukup terang, domba dan anjing bisa dibedakan. Lalu murid yang kedua juga menjawab, kalau sudah cukup terang, pohon zaitun dan pohon kurma bisa dibedakan. Bukan itu jawabannya, kata guru itu. Lalu apa jawaban yang benar? Tanya murid itu. Guru pun menerangkan, kalau seorang asing menghampirimu dan kau menganggap dia sebagai saudara dan semua perselisihan lenyap, saat itulah malam berakhir dan terang hari dimulai. Huria nahina holongan ni Tuhata, nungatol hasita sadarion tubona ni tao baru parhuriaon ima minggu Advent na parjolo. Mauliate ma di Jahoba. Advent sian bahasa Latin Adventus lapatanna masa penantian. Alani Advent menantikan kedatangan Yesus yang kedua kalinya. Tongod di minggu Advent na parjoloon takas diarahok kita marhite topik ni mingguta
mardalan di hati urun ni Jehovah, berjalan dalam terang Tuhan. Molo husukun hita, maoldo mardalan di hati urun. Ternyata berjalan dalam terang Tuhan itu tidak sesulit yang kita pikirkan. Cukup dengan melenyapkan segala perselisihan yang ada, lalu mampu menganggap seorang asing sebagai saudara kita. Namaol dang mardala di hati urun ni debata. Alai namaol mabolokon perselisihan doho perbeda-bedaon na adong di rohat taido. Ido uban na tersurat di Efesus 4 ayat 26. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu. Alani ima, huria nahi naholongan ni Tuhatta, marhite turpuk jamita sadarion, disungguli jala disosohod do tuhita, halak na maratpen, ima halak na managam, jala majakon si paluai, ima halak na mardalan di hati uron ni debata. Atong ahamana ikon ulahonota yang harus kita lakukan agar tetap atau selalu berjalan dalam terang Tuhan. Naparjolo mangolu di bagasan posni roha dohot hasadaon. Ay takas do di surirakos si Jesaya di turpukon. Porsea do bangsoi nang pe ikon hona uhum marhite na terbuang tu Babel. Alai di palua debatado nasida sian habuangani. Suku-suku bangsa akan berkata, mari kita naik ke gunung Tuhan. Artinya, danga dong be perselisian, danga dong be porang, di ngolu ni jolma dohot akka bangso. Sude marsada laho manangihon jala mangului Jehovah. Di ari haluaon na pinarari ni Tuhani, sude do marsada. Ima patuduhon riko ni hasadaoni di ngulu ni jolma. Molo adok kasadaon boy dopat patupaon sada ulaon nang peso adong arta dohot tepeng. Sebalikna nang pegudang arta dohot tepeng molo so adong hasadaon dang tulus si ulaon. Hasadaon ido gogo laho mangula si ulaon. Ahado si patupaota asa toktong jupak kasadaon. Padao mabako mangalului hasangapon. Paholangom madiri sian bako si pasangapon. Dohot si papuji-pujion. Parsigulutod di hasangapon do bikas ni parselisian. Nama baik dao hasadao ni. Taingok ma Lukas 2 ayat 14 nama dok. Hasangapon ma di debata na digijang dame ma di tanoon. Jabar ni debata do hasangapon. Dame do jabar ni jolma. Molo tapaulak hasangapon itu debata jupang ma dame di hajarulmaon. Huria na inaholongan ni Tuhatta na padua humma. Pohado hita asa mardalad di dalak katiuron ni debata. Marsi beta-betaan mangului Tuhani. Mari kita saling mengajak. Dang boy BHP holad diri ni bapaluaon. Iko jowo do nang dongan asa sude dohot. Boasa Hesekel bidutolu ayat 10:1-10 sia madok. Sia kita do HP tungguon ni debata moderna sida. Ada sebuah tradisi orang Israel bahwa setiap tahun berkumpul di Yerusalem. Sebuah kewajiban bagi mereka
untuk saling mengajak, termasuk akan marsalisi. Tradisi ope disunggul hojami taodo nang tuhita, asa taharing gason marsi beta-betaan dan saling mengajak ngalam morui ditikion. Jojo nama molo ta ajak dongata pitur di alusi do diri maurus ahana sodo honommu dungi langsung dolo si pata di alusi dangolu au pitur ninna akka si juga rukungi rupani dolan akana asing torop na toras na marsak torop na toras na tumatangis alamadabu yanakon na tu kenakalan remaja maol siat hatani na toras jaladang diului Tuhani molo tahirim anak kotai gabi sibuan las ni roha di ngulutta hatop nasida taboat tu Jesus tapodai nasida marhite hatani debata huria nahi naholongan ni tuhata parsiajaran na patuluhum ma bohado hita asa manoktong mardala di dala katiurun ni debata mardame-dame jala marsia holongan didok namalo di zaman nagok kekerasanon ia hadameon nunga gabe barang langka jala ninna lobi satonga umur ni portibion di pasuda tu perselisian doho parporangan manang keadaan yang tidak ada damai buasa dang jupang dame di nguluta halusna alamar sigulut di hasangapon buasa merbada si Kain do si Abel ala dihilala si Kain moru sangapna ala ulomuan rohani debata di pilihan ni si Abel buasa merbadai si Esau do si Jakob ala dihilala si Esau moru sangapna buasa di gadis akka abang na si Joseph ala ukolong rohani amana tu si Joseph buasa dang boy hita halak batak mardame ala tahagigihon tumibbo dongata siak kita ala sailoho do upamai dihita si bora guguk dul otik mamora hita luhut sumurung au otik huria nahi naholongan ni tuhata bohado asa jupang dame olo jalarade mahita paserepon rohatta mertua masih buat dame ai guarat donasida anak ni debata Matius 5 ayat sia di mana orang Kristen hadir di situ damai dan kedamaian tumbuh terlebih di minggu Adpenon tahari kotoma mardame doho mabuat dame tu sude jolma ai ido haroro ni Jesus tu portibion ima laho mabuat dame do hato ma tapasuang rohata taingok ma aka anak ni debata hita na ikon mangaraduti hadameon damai itu indah dan mensejahterakan karena diberkati oleh Tuhan amin martangi yang mahita mauliate madiho Tuhan ala nunga saur hatam na bediai Tuhami tongon di minggu Advent na perjulu minggu tau baru parhuriau dihami mauliate di pangaramutiomu di ngulunami manipat na sa tau bolon parhuriaun naku bulusami nang di uduk ni ngulunami pe Tuhan tiok magomos sa porsiaun nami asa manoktok kami mardalat di dalan hati urun na pinangido ni hatami upatuduho kami marhite-hite ulaun nang pambahenan nami be amin.